Le bouc, son honneur le précède. On ne le voit pas encore qu'elle est arrivée. Il s'avance en tête du troupeau et les brebis le suivent pêle-mêle dans un nuage de poussière. Il a des poils longs et secs qu'une raie partage sur le dos. Il est moins fier de sa barbe que de sa taille, parce que la chèvre aussi porte une barbe sous le menton. Quand il passe, les uns se bouchent le nez, les autres aiment ce goût-là. Il ne regarde ni à droite ni à gauche, il marche raide, les oreilles pointues et la queue courte. Si les hommes l'ont chargé de leur péché, il n'en sait rien et il laisse, sérieux, tomber un chapelet de crotte. Alexandre est son nom connu même des chiens. La journée finie, le soleil est disparu, il rentre au village avec les moissonneurs et ses cornes fléchissant de vieillesse prennent peu à peu la courbe des fossiles.